Ndithi kaloku mfethu ukusigebenga lo esasibanje kunye nenja yakho insizwe enkulu. Ndingathi kule nto ukusigebenga wenzani? ndithi isigebenga ndandibanjwe nayo laa nja qha ke insizwe enkulu. Baby, ayibo nto lena uyitsibelayo utsibelani? Khajonge lo sukubanisa yena kufanele ukhanye imbawu uba wenza ubuso obutsha. Ukhanye imbawu bensathetha ukhanye imbawu. Ukhanye imbawu wena uyalenduka uyambona uba laa nto yakhe intle leyayohleli apha kaloku. Asibonanga kaloku ikhamera. Isinqa siyasilenduka kumane ugoba so okokoko. Uburathi ubuhleli apha manhlale kahle. Lo besiphi kanene benilapha Unantsika. Trump wena mfokadala iTrump lapho ubetha apha esinqeni ngoku andisoko ndikwazi ukuthi inye into unoqhuba gqithi wena yenza umntu angakwazi tyisa itim man ityisa itim kabekutheni Chini uyaphi ngofeni ndifuna ukha amanzi because mandibalisele wena ke ntwana ayisena msebenzi yake. Okay.